Тахана хаза кхаьчна мал бу, Делан къинхетамца хьеший бу баьхкина. Лаьмнашка доьлхуш ду вай. Англера Суфьян ву, Сомалера Мухьайдин ву. Тахана вай хьешийша лаьм хӀума гойтуш хӀума дийр ду-кх вай, Дала мукъалахь. Вистхила, Суфьян, how are you? Alhamdulillah, I'm okay. Mountains nice? Very good. Yes, okay. Somali, كيف حالكم يا أخي؟ الحمد لله. الحمد لله. جميل mountains. نعم. جبل جميل؟ جدا، جدا. ما شاء الله، ما شاء الله. مرحبا في شيشاني. الله أكبر. Эхь, бӀаьстина чӀогӀа хаза хуьлура вай лаьмнаш делахь а. Ӏаьнан тӀехь а шен а хаза ду хӀорш. ХӀокху шинга дон жима хӀума а кхоллуьйтуш. كيف حالكم يا أخي؟ الحمد لله. الحمد لله. Mountains nice? Yes. جميل؟ Хьафиз ву хӀара. Дагахь Къуръан хууш хьафиз ву хӀара. Пакистанера. Иштта. Бер жима самукъадоккхуш арадевлла-кх вай. How do you do бохуш. Муха? Нохчийн мотт Ӏамабе цунна, Арсанбек, ма дийци. Суфьян, салаз хахка волло? نعم؟ Мухьайдин, салаз хахка? Иншаллах. Хьажал гайтал. Мухьайдин, вала гайтал кхана. Расам гайтал царна, масал гайтал царна, чу вахкалуш. Всё, всё, дӀачухахкало. Е, веш, о. Ой. Вал, вал, гайтал. Эй, Дала Ӏалашйо. Муха ву, Суфьян? Хьажа, апти у вахахквелла вовш. Дала Ӏалашйо. Муха ву, апти? Давай, давай, кхуза хьалха ван везаш хилла. Дела да, охьабоьллуш хьажа. كيف حالكم، محدين، سفيان؟ Do you like mountains Chechnya? ما شاء الله. Very good. Very good, ما شاء الله. Ховка. Хубара? Куьс такъеча тойн дигдон, жим байк туш. Да, хьажа хьалла. Аллаху акбар. Иццахь вай чухчераш тӀе вур ду, кхана чухчерий гой чум дийр ду вай, да, ну, ла. Видео, man. نحن أهل في. Кхана лаьмнашка вур дуй вай? Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Нохчийн мотт бо вай, Ӏемаш. Иштта хӀума ду. يا عمر. ХӀа. Со дика ву. Дика ву, дика ву. ХӀумар, Мухьаддин. Нихала дика ду. Нихала дика ду. Дала мукъалахь. Хьадийла тӀаккха, го бохуш, иштта хӀума ду вай. Расамбек, хьадийла. يا أخي، سفيان. Суфьян, хьавола. Суфьян, хьавола. Хьажал. Хьажал, Суфьян. Во ма лела боху кхуза. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. جزاك الله خيرا يا أخي. حافظ، حافظ من الباكستاني. Аллаху акбар.